I'm Ember. Welcome back to the channel. Today I'm going to be watching the penultimate episode of our Skyy 2. It is the first episode of this week. The 15th episode overall. The third episode in Pat, Pran, Poopa and Tien's story. It was released yesterday and I have today's to watch as well. So I'm just going to watch them both today. I really hope there's a previously because I barely remember how we left it last week. I'm not gonna lie. Oh no, I do. Yeah, Tien is like missing, right? This is so loud. Is it loud for you? No, just loud for me? Okay. Tien and Pran are missing, right? It's still weird to me to say those names together. It wasn't some weird fever dream I had last week then. คือทำไม่ได้เลยยังไงเรื่องนี้ผมก็เป็นคนเขียนอยู่ดีมึงเนี่ยนะจะทำให้เขาคืนดีกันภายใน1 อาทิตย์งั้นเขาก็ต้องยอมรับว่าแกล้งกลางวงไม่เป็นเพื่อจะได้ใกล้ชิดกับผมถ้าอย่างนั้นเขาก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าเขาจงใจตั้งใจไปดูผมอาบน้ำเพราะเขาชอบผมหรือว่าเราลองทำตามในไดอารี่ไหมเพื่อเราจะได้รู้ไงว่าใครชอบใครก่อน Wonder how long that. Sorry, Mama's in the way. Wonder how long they're gonna drag out this fighting for Tien and Poopa. This isn't what I wanted for them, I'm not gonna lie. มาเสียเที่ยวแล้วเนี่ยตังนี้ไปมาได้ไปตังอื่นก็ได้ครับพ่อบอกว่าตังรัดป่าไผ่ก็ไปได้เหมือนกันเรื่องการของปานเฮ้ยผมว่าพวกเขาคงหลงอยู่ในป่า Oh yeah, they dragged the kid with them, I forgot. อีกไกลไม่ได้กำปง You guys went last night and it's daytime. Give up. What are you doing? They must have been out for literally hours, no? บอกไม่กี่อึดใจนี่หลายอึดใจแล้วเนี่ยยังไม่ถึงหรอกกำปงตังไหนเนี่ย You don't know your way as well as I thought you might. ชัดเลย สงสัยคงเลี้ยวไปพลิกตังนิดหน่อยไม่ผิดแล้วมั้งกำปงเนี่ยลุงก็ผ่านเดิมเลยนี่กลับมาทางเดิมเนี่ยจริงด้วยจริงด้วยอะไรครูแหละตัวดีเลยบอกจะถึงแล้วอีกนิดนึงมาขนาดนี้แล้วโอ้เงียบเถอะนะไม่ปงไม่ไปมาละเอางี้เดี๋ยวพี่พากลับหมู่บ้านเองจบปะ Great, do you know how to get there? ทางนี้มาเร็วกำปง Well, at least he's sober now. That's something. ทำไมต้องเอาปืนไปด้วยครับหัวหน้าคุณรู้หรอว่าในป่ามีอะไรบ้างนี่วิชารอดอผมก็ได้ใช้แล้วดิพร้อมครับหัวหน้าปะลุยใครบอกจะให้คุณไปอ้าวคุณอยู่นี่แหละหัวหน้าครับผมขอไปด้วยนะอย่างคุณไปก็เป็นภาระพวกผมเปล่า I don't remember you having military training. ช่างครับเรียบร้อยยังป่าแบบนี้นะแฟนถึงได้งอนนี่ถ้าเดินพ้นแนวป่าไผ่นี้ไปอ่ะเดี๋ยวก็จะเจอแนวกันไฟใช่ปะแล้วก็ถึงแล้วเอ้าทำไมมาที่เดิมวะ This is where it turns into some like SCP shit. ต้องไงต่อเดี๋ยวครู There's like a creature hunting them, making them go round in circles. ผมรู้ละไม่เป็นไรแล้วน้ำใจไปไหนเจ้าที่นี่เหรอที่นี่ก็คือกระท่อมวิเศษไงแล้วเขาก็จะมีโทรโข่งวิเศษเอาไว้เรียกให้คนมาช่วยเราไงแคมป์กระทิงเรียกพระพิรุณได้ยินแล้วตอบด้วยตอนนี้เจอตัวเด็กแล้วปลอดภัยดีแต่ไม่น่าเดินทางไหวรีบส่งคนมารับด่วนคงเหนื่อยอ่ะ
เล่นหลงอยู่ในนี้เป็นวันๆเลยคุณเองก็พักบ้างเถอะเดินทางทั้งวันนะที่นี่ดูสะดวกสบายดีเหมือนกันนะหัวหน้าไม่น่าเชื่อเลยว่าอยู่กลางป่าพวกเราเรียกที่นี่ว่าแคมป์กระทิงเพื่อคุณหลงป่าอีกจะได้มาที่นี่ไงถ้ามาที่นี่ได้จะเรียกว่าหลงป่าได้ไงหัวหน้า So that is going on the premise that you can find the hut, no? นี่ผมทำแผนที่ไว้ให้พวกป่าไม้ทุกคนนะแล้วผมก็ให้เขาทำเผื่อคุณด้วย ตรงนี้คือแคมป์กระทิงส่วนตรงนี้คือหมู่บ้านของเรา Doesn't seem that far away, does it? You would think they would know the area better by now. เผื่อคุณเข้ามาขอเรื่องนี้อีกไงนี่หัวหน้าเห็นผมเป็นคนยังไงกันแน่ You're perfect. ดื้อเสมอต้นเสมอปลาย That too, but also perfect. พักนะเทียน ไม่จะไม่หัวหน้า หลับเลย I don't think I'll ever watch Mix in something and not, like, instinctively just want to be like, God damn. I simp for Mix so hard. ครูเรื่องสำคัญแบบนี้ทำไมมึงมาบอก ก็ผมไม่อยากให้เขามาช่วยอ่ะครูนี่ไม่ใช่เวลามาเล่นตัวนั่นไหนแผนที่ไม่ได้เอามาดิว่าทะลึ่งกูเนี่ยใจเย็นพี่จำได้ว่าหัวหน้าเคยบอกว่าถ้าเกิดเราหลงป่าตอนเช้าเนี่ยแล้วเดินตามเงาตัวเองไปอ่ะจนไปเจอลำธารเดี๋ยวก็เจอเองอ่ะ ไอ้สีเทียน He's losing the will to live. มาจากกังปูน จริงเหรอกำปุ้ง ครับ งั้นนำเลย ครับ ไปดิปาน You're trusting him to lead you again, despite the fact he can hear water and you can't. เร็วเดี๋ยวเจอแล้ว Why don't you just follow your shadows like you're meant to? ไปเลยกำปุ้ง ครับ These episodes are just me feeling sorry for Bran. He just wants to do his fucking play, man. Coming up here, having to fix, like, this random couple's relationship, take care of one of them while they're drunk, follow them into the woods to make sure he doesn't die, get lost. Just sign the fucking paper and let him go home. Oh, dear. We're finishing our Skyy today, which means I need to do a review. I said I would do a different kind of review rather than like the normal ones because we've got like 8 couples, right? And 8 different stories. So I would like mix up the review sheet to make it work for this. And I said that so casually and then I've put no thought into it since. And now today is the day I've got to do it and I'm just like, I don't know what I'm gonna fucking do for the review. I've got no clue. I'll just wing it. Where's Pat? You didn't bring Pat with you? เดี๋ยวผมไปดูฝั่งป่าไผ่นะส่วนช่างไปป่าเนื้อสัก Oh, they might have told him to stay there actually. จะรายงานมาเนอะเฮ้ย Nope. ถึงแล้วเหรอครับหัวหน้า Never mind. ผมบอกว่ายังไงถ้าคุณอยากทำเป็นเล่นได้ไหมเนี่ยผมไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณนะ หัวหน้าครับหัวหน้าอย่าส่งผมกลับเลยนะครับผมก็ทนรอเฉยไม่ไหวอะหัวหน้าเป็นห่วงครูเทียนยังไงอะผมก็เป็นห่วงไอ้ปานไม่ต่างกันหรอก
าคุณทำตัวเกะกะเมื่อไหร่ผมทิ้งคุณแน่ขอบคุณครับหัวหน้า You know, sometimes I don't think you're a very good ranger. ครับจัดการได้ครับเดี๋ยวถ้า My ใหญ่ผมจะรายงาน goodness. ไปเด้อ ฮัลโหลน้ำห้วย ระวังนะกำปุ้ง ครับ ครูหน้าแดงๆนะครูไหวใช่เปล่าไหวขอโทษที่นะปานที่พามาลำบากอะ Don't have no more medical emergencies now, please. Stressed about that enough. เป็นเหตุเหมือนกันอะแต่ไหนก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วนึกถึงตอนเข้าป่าครั้งแรกแล้วตลกดีอะคนละเรื่องกับตอนนี้เลยตอนนี้เจอนกเงือกเหรอครูหัวหน้าทำมาเป็นพูดว่านกเงือกเป็นสัตว์รักเดียวใจเดียวใครมองก็รู้ปะว่าจีบอะเอาหน้าครูอย่างน้อยอะผมก็อยู่ทีมหัวหน้าชอบก่อนนะถ้าครูไม่เชื่อเดี๋ยวต้องทำละครเวทีอะให้คนดูเป็นคนตัดสิน Cute. ถ้าได้ออกไปทำนะไม่ต้องห่วงยังไงหัวหน้าก็ต้องมาช่วยพวกเราแน่ๆเฮ้ยครูตัวร้อนมากเลยอ่ะครูโอเคปะเนี่ย กูเขามาได้กินยาเมื่อใดเป็นจะอีกูเตื้อเลยครับ งั้นเราต้องรีบพาครูเทียนออกไปขอความช่วยเหลือแล้วล่ะปะค่อยๆเดินนะครู Yeah. Doesn't take his pill for one day, and by the afternoon he's like that. Years after his surgery. That's gotta be kind of a shitty way to live, I'm not gonna lie. เฮ้ยคุณลงน้ำก็ระวังด้วยนะแถวนี้เจ้าถิ่นมันเยอะ ก็ถิ่นอะไรหัวหน้าเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเชี่ยเชี่ยอะไรเนี่ยหัวหน้าเฮ้ยอะไรเนี่ย He tried to warn you. So he just sat there and had a, well, I'm gonna let you find out kind of approach. ไม่ต้องผมทำเองไปดึงแบบนั้นนะแผลมันจะใหญ่เลือดมันจะไหลไม่หยุดอยู่เฉยๆเดี๋ยวผมทำให้เฮ้ยไฟแช็กเลยเหรอ อยู่เฉยๆนะ หัวหน้าอย่าโดนผมนะหัวหน้าโอ้ยหัวหน้ามันร้อนหัวหน้าเฮ้ยหัวหน้าโอ้ยไม่ตัวนี้มันออกยากโอ้ แล้วก็กดแผลไว้เลือดจะได้หยุดไหลเอา You do great, man. ทำไมลายมันตะมุตะมีเงี้ยหัวหน้า ผมไม่ได้เตรียมมาให้คุณใช้อ่ะ หัวหน้านี่ก็มุงมิงฟุ้งฟริ้งเหมือนกันนะครับเนี่ย มิน่าคุณเทียนอ่ะชอบขนาดนี้
The man has guns and he will leave you out here. Don't push your luck. Smoke? Where are you guys? Oh, it wasn't smoke. That was weird. ผมว่าถ้าข้ามเนินนั้นไปอ่ะก็น่าจะถึงแล้วอ่ะครูผมว่าถ้าต้องปีนขึ้นไปอ่ะครูจะไม่ไหวแล้วนะผมกลัวมันต้องอ้อมไกลดิผมว่าผมไม่ไหวแล้วอ่ะ Man, I thought I was done worrying about his fucking health, no? ปานกูเทียครับทำอะไรเนี่ยไอ้ปานมันตัวหอมมากเลยนะครับหัวหน้าถ้ามันอยู่แถวเนี้ยยังไงผมก็รู้ว่ามันอยู่ไหน Oh, I forgot. You are a sniffer dog, right? He had the thing with the shirts. I remember that. เสียดายจังเลยครับหัวหน้ากูเทียเขาตัวหอมมากเลยอะ Dude. ไหนว่าไม่เคยดมไง กำโป้งระวังนะกำโป้งครับ Bran is a nice person. He's so attentive. ครูเดี๋ยวผมขึ้นไปก่อนนะจะได้คอยดึงครูไปด้วยค่อยๆตามมานะครู It's funny, last episode I wasn't worried at all. And now I'm really worried. Because I was like, yeah, the kid knows what he's doing and where he's at. And everything will be fine. And since then, the kid has gotten lost. Tien started having his heart problem stuff flare up. I'm concerned. Tiger? Maybe just sit and rest for a bit longer? Please don't shoot a person. That would really put a downer on the whole thing. All of this to prove who fell in love first, and that's not the kind of thing you would think they would fight about, right? Where's part 2? I don't know, it's just not what I expected for them, I'm not gonna lie. I'm guessing this is where Pooper is gonna come along and save the day, right? Yes.
กับพวกเหมือนคนไปตัวหัวหน้าขึ้นมาช่วยเกือบโดนหัวหน้ายิงละ True. Would have been an unexpected twist, no? Tale of a Thousand Stars did have a lot of them. ปล่อยให้ร้อนนานอ่ะ We get a tablet down this man's throat, please. Did you bring the medicine? Pran's the one that was lost in the forest all night, but he's helping Pat right now. ที่นี่แหละ เดี๋ยวคืนนี้เราจะพั Oh กที่ my นี่กัน goodness. ไป I'm telling you, looking at that little map thing, right? It didn't look like this was that far away from the village. They still had daylight. They couldn't go back. You guys had a car and everything parked, no? I don't know. แคมป์กระทิงเรียกพระพิรุณได้ยินแล้วตอบด้วย แคมป์กระทิงเรียกพระพิรุณได้ยินแล้วตอบด้วย You odd? Anybody น่า there? จะไม่ได้ใช้งานนานเกินไปอ่ะ ถ้างั้นงี้เรากลับกันเองก็ได้มั้งหัวหน้า สภาพครูเขาไม่ไหวแล้วเนี่ย ตอนนี้มืดแล้วอ่ะ ข้างนอกอันตราย งั้นเดี๋ยวคืนนี้นอนที่นี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันใหม่ ไป หัวหน้าครับ หัวหน้าครับ ขอน้ำหน่อยได้ไหมครับ Fran being the responsible one right now. Not that Chief isn't, but ที่นี่มีแต่ยาแก้ปวดอะครับ น่าจะพอ at least he's trying. If they don't go back until tomorrow, he's gonna be going like basically 2 days almost without his medication, no? This fine, they wouldn't kill him off. I don't have anything to worry about. Still not on great terms even now. บรรยากาศดีนะ จริงๆเรานอนที่นี่คืนยังได้เลยนะคุณเข้ามาเรื่องนี้ทำไมอ่ะ ผมก็แค่เข้ามาเดินเล่นอะ เอาดีๆ ผมถามว่าคุณเข้ามาในนี้ทำไม So it doesn't explain bringing Pran and Kampung with you, or going at night while you're drunk. คือหัวหน้าครับ คือเราก็แค่อยากได้ไดอารี่ของครูทอฝันที่ฝังไว้ที่ผาบันดาวอะครับ ก็ในนั้นน่ะมันเขียนว่าคนชอบผมก่อนจริงๆอะ เทียน นี่คุณยังเอาชนะผมขนาดนี้เลยเหรอ ก็หัวหน้าครับ อย่าว่าครูเทียนเขาเลยนะครับ ผมว่าว่าไอ้ปานมันดีกว่า เฮ้ยทำไมมึงไม่ห้ามครูเทียนวะมึงโทษกูเหรอ Nice approach. Don't know about it. กับกูกลับมานะที่มึงโบยกูกลับมาแล้ว
It works though. How can Pooper and Tien argue if they're trying to break up your fight? They solved it in a very Pat Pran way. ผมดูแลครูเทียนเองแล้วอยากกัดกันอีกอะครับขอบคุณครับ Good job. หลังม่านการละครกู ได้ผลด้วยวะเดี๋ยวไม่ไอเดียกูไม่ใช่เหรอฮะแต่กูเริ่มก่อนนะอ๋อนี่มึงเริ่มก่อนมึงก็เลยเทเครดิตไปแล้วมึงก็บอกว่ากูไม่มีมึงไม่ได้ว่างั้นหรือไม่จริงมึงอีกแล้วนะมึงอีกแล้วนะอ้าวกูอะไรกูพูดผิดตรงไหนมึงอีกแล้วนะมึงพูดอย่างนี้อีกแล้วนะกูพูดความจริงพูดผิดเหรออย่างนั้นเหรอผมบอกว่าไงครับดูแลตัวเองโดนด่าไม่ให้เข้าเหนื่อยจังเลยเว้ยเรายังไม่นอนกับปุ้งกับปุ้งขอโทษนะที่ปาไอ้สีเทียนไปหลง ไม่เป็นไรหรอกนี่ถ้าไม่ได้กับปุ้งนะพี่ก็ไปเจอหัวหน้าภูนะแถมนี่มีกระทือป่าป้อบอกว่ารักษาได้กุโลกเดี๋ยวกับปุ้งไปหามาฮื้อครูจะได้บอกเป็นอะไรยัง ไม่เป็นไรนี่รีบไปนอนพรุ่งนี้จะได้รีบกลับไงโอเคไหมก็ได้ครับไปนอนกันครับ Good kid. I feel like you guys have been fighting for 1,000 years. Can you make up already, please? ขอบคุณนะหัวหน้าส่วนอันนี้อยากประจำตัวของคุณ You did bring it? Why didn't you give it to him earlier? Oh. This fight feels like it's been going on for my entire lifetime. I don't like it.นี่ผมกวนคุณหรือเปล่าไม่ครับบอกต่อเลยหัวหน้าWhy do you even have that with you? I have so many questions about some of the stuff that is going on in these episodes.
That's very sweet. Hurry up and make แล้ว up. กำปุ้งอะ อ้าวผมนึกว่าอยู่กับหัวหน้าอ้าวปุ้ง You're kidding. อยู่ไหมอะไม่มีครับหัวหน้า He ain't going missing again. This is the rescue party. We just found him. Laneige Water Bank Blue Hyaluronic Nivea Acne Repair ผิวดูดีขึ้นใน 7 วัน Everyone get in the damn car, go home, and sort your relationship problems out. And let Pran do the play. สบายไหม สบายหัวหน้า พัดปานกำปุ้ง Semi-pleasant conversation. รีบล้างหน้าล้างตาแล้วก็รีบมากินซะจะได้รีบออกเดินทาง ได้ครับหัวหน้าไงเมื่อคืนให้กูกี่คะแนนไอ้พัดเอาดีๆกี่คะแนน My goodness. Well, thank God the chief was playing the flute. มีเนี่ย อ๋อ เอาแล้วกำปุ้งอะ อ้าวผมนึกว่าอยู่กับหัวหน้าอ้าวปุ้งอยู่ไหมอะไม่มีครับหัวหน้า แล้วเขาได้บอกไหมว่าเขาจะไปไหน Kid probably went home, sick of being out and about. ปุ้งมาบอกผมว่าจะออกไปเก็บสมุนไพรให้ผมอะผมว่าต้องใช่แน่ๆเลยหัวหน้า งั้นทุกคนรออยู่ที่นี่นะ เดี๋ยวผมจัดการเอง เดี๋ยวผมไปด้วยนะครับ ช่วยกันหาน่าจะเร็วกว่าหัวหน้าครับผมไปด้วยมึงไม่ต้องมึงอยู่นี่แหละขามึงก็เจ็บอยู่มึงดูแลกูเทียนด้วย รออยู่นี่นะ You guys are gonna split up again, but they've switched again though. Now it's Pat and Tien, Pran and Poopa. กำปุ้ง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 อยู่ไหนกำปุ้งกำปุ้งกำปุ้งได้ยินไหมกำปุ้งกำปุ้งกำปุ้งเฮ้ยเย็นแล้ววะยังไม่กลับมากันอีก The injury to Pat's leg didn't look that bad, right? ครับพี่ว่า It was just a leech bite that he pulled off ผ badly. มว่าอย่าเลยดีกว่าครับ ให้หัวหน้าผู้ก่อไอ้ปานตามหาดีแล้ว พี่เป็นครูนะพัดพี่ปล่อยให้ลูกศิษย์ตัวเองอะหลงป่าแบบเนี้ยพี่ทำไม่ได้หรอกครับครูเชื่อผมนะ ผมว่าถ้าเราไปอะเรื่องมันจะใหญ่กว่านี้อีกนะ ผมรู้สึกได้อะเจ็บกันหมดเลยงั้นพัดอยู่นี่แหละ เดี๋ยวพี่ออกไปเองเฮ้ยครูโอ้ยปานขอโทษว่ะครูแม่งดื้อจริงๆเลยอะครูรอผมด้วย He was stubborn in the show too, in Tale of a Thousand Stars, but he didn't make silly decisions like this. หัวหน้า ไอ้ปาน เอ้าก็บุ้งขึ้นไปทำอะไรบนนั้นน่ะ กำปุ้งมาเก็บกระทือป่าไปให้ครู แต่มีตัวอย่างบ่ฮู้อยู่ในพุ่มไม้กำปุ้งเลยล่อนขึ้นมารถตังบนแล้วลงมาได้ ไป ลงมา เดี๋ยวช่วย Well, they found him, but now they're gonna go back and Tien's gonna be missing. กำปุ้ง ครับ วันหลัง The อย่ามา endless cycle of lost characters. ปาน ผมว่าถ้าเรากลับไปตอนนี้น่าจะอันตรายอ่ะ งั้นคืนนี้เรานอนแถวนี้กันนะ What? ได้ครับ ผมหวังว่าทางนู้นน่ะน่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น How long were you searching for him? You guys just woke up for breakfast, no?
They were like, wake up, it's breakfast time, and then they went and looked for him. What? They were searching all day until nearly nightfall, to the point where they couldn't even go back to the hut. That makes no sense. How many days you're gonna be lost out in this wilderness? Chief's gonna have to find you again, and he'll just be like, are you fucking serious? I just found you. Almost like this was another bad idea, except this time you don't even have the excuse of being drunk. And they're talking about the forest being too dangerous to travel by at not even nighttime, just dusk. There was still light, right? In Tale of a Thousand Stars, they were running around at night in the forest too. I don't get it. I was gonna say, either he's hallucinating or you've got really bad hearing and smell. Whose campfire is that? What's Yod? This is so stressful, man. Because now the chief and Pran are gonna go back to and not realize. Oh, thank God they're gonna find each other. I'm gonna say they're gonna go back to the hut though and be like, where the fuck have they gone? So much fucking stress over nothing. This whole endeavor has spanned out like 3 days in the forest, where everyone keeps getting lost over and over again. We need part. Oh, that was part 3. What happened to part 2? What happened to part 2? Did we watch part 2? We did. I don't remember clicking on part 3. Wild. Absolutely wild. So stressful for no reason. There's so much drama. Oh my goodness. Well, at least we know in this part they're actually gonna all find each other again. นอนไม่หลับอ่ะ ผมแค่มีเรื่องอะไรคาใจนิดหน่อยครับว่าคนอย่างหัวหน้าเนี่ยนะที่ไม่ยอมให้ผมทำละครเวทีเพราะกลัวคนอื่นมองว่าตัวเองเป็นคนข้างรัก คนอย่างผมนี่มันทำไม I did think it was, you know, silly that you refused the play idea and you're punishing Pran because of whatever's going on in your relationship. แค่ไม่มั่นใจในตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองดีพอหรือเปล่าที่จะเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง Damn. คุณจะไปรู้อะไร
มันจะไม่รู้แล้วครับไอ้ความไม่มั่นใจไอ้ความไม่รู้ว่าเราดีพอหรือเปล่าหรือต้องเป็นเขาฝ่ายเดียวที่เสียสละให้เรามาโดยตลอดนอนได้แล้วไป Didn't I say I thought that was the reason why he didn't want to go home as well? To see Tien's parents? Because he doesn't feel like he's good enough? ผมอยากให้หัวหน้าอ่านไดอารี่เล่มนี้ให้จบนะครับ ยังไงผมก็ไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรเลยครับหัวหน้าอ่านเล่มนี้จบหัวหน้าอาจจะเข้าใจความรู้สึกของครูเขามากขึ้นก็ได้นะครับ If he's the love of your life, you could at least read what he made, no? To be honest, if anyone was going to make it back to the village first, thank God it's Tien, though. At least he gets his medicine. I can stop freaking out. แล้วพวกนั้นน่ะยังติดต่อไม่ได้เลยครับครูแต่ไม่เป็นไรหรอกนะพรุ่งนี้เช้าช่างยอดจะพาชาวบ้านไปช่วยหาอีกแรงหนึ่งครูผมว่าวันนี้ครูนอนพักก่อนดีกว่าทางนั้นมีหัวหน้าที่เก่งแล้วก็ไอ้ปานที่โคตรฉลาดเลยนะ Super smart. ทุกคนต้องไม่เป็นอะไรพี่รู้แต่มันก็อดห่วงไม่ได้เปล่าถ้าเราว่าใครชอบใครก่อนนี่น่าจะเป็นเรื่องที่ไร้สาระที่สุด I'm just saying. That's the most sensible thing you've said all these episodes. จริงๆแล้วผมกับมันก็เพิ่งทะเลาะกันเองก่อนที่จะมาที่เนี่ยผมบอกมันว่ามันต้องให้ผมคอยช่วยอยู่ตลอดแต่ที่จริงแล้วผมต่างหากที่ต้องให้มันคอยช่วยผมอยู่ตลอด That's okay. You're in a relationship. It's all about helping each other, right? แค่ไม่อยากยอมรับตัวเองว่าผมอยู่ไม่ได้หรอกถ้าไม่มีมัน Pretty. มาเอากับกุ้งหมับปีมาเอาต
บ้านมันแค่นี้เองกำปุ้งไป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  มา แม่ เอา ไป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 กลับบ้านกัน มาเอา เอ้าหัวหน้า Kid, you've been out there for 3 days. What do you mean? Go home. เอา กำปุ้งอย่าดื้อสิครับเนี่ยหมู่บ้านแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่เข้าไปส่งกำปุ้งก่อนแล้วเดี๋ยวพี่กับหัวหน้าจะรีบเข้าไปรับผู้เทียนโอเคไหมครูจะไปไม่เอาช่างครูใจเย็นหัวหน้า Oh, thank goodness they came here first. ไอ้พัดหัวหน้ามันมาอยู่นี่ได้เหรอ Hmm. Hmm. Cute. And for a brief moment, there was no arguing between either couple. เราคงคอนเซ็ปต์แบบเดิมนะอยู่ด้วยกันทีไรจบไม่เคยสวยเลย ท้ายหน่อยดิ What happened to your shoulder? I thought it was your legs that were injured. เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างยอดไปส่งเราที่ท่ารถนะแล้วเรื่องละครเวทีมึงอะงานมันเถอะ He's like, fuck the play. เราไม่อยาก I just want to go home. กูไม่เสียดายอะไรละ Hmm. จะเสียดายก็แค่ไม่ต้องดราม่าเลย เฮ้ยเก็บไว้ให้แล้ว บอกแล้วไง ไม่มีกุงอยู่ไม่ได้หรอก เหรอ เมื่อวานอยู่กับครูไม่เห็นพูดอย่างนี้นี่ครูบอกว่าอะไร ไม่สำคัญหรอก กูอยากได้ยินจากปากมากกว่า มึงก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าไงครับ I love Pran so much. กูเองอะก็อยู่ไม่ได้หรอกถ้าไม่มีมึง กูก็เหมือนกัน Cute. How are you guys getting on? I'm guessing not great still, since we still have another episode. Even when they're fighting, they take really good care of each other, right? Team putting the blanket on him.
and Poopa like helping him with this. They still take good care of each other. If you could verbalize it though, that would be great. กินหน่อยนะก็จะได้นอน หัวหน้า เมื่อก่อนตอนที่ผมไม่สบายอ่ะ แม่จะทำโจ๊กมาให้ แม่ทำอร่อยมากเลยนะ อยากรู้เคล็ดลับปะ อะไรอ่ะ แม่ก็ใช้น้ำร้อนปกติแหละ แต่ไม่รู้ทำไมทำกินเองไม่อร่อยแบบนั้นน่ะ อยากให้หัวหน้าได้ลองกินจัง กินอีกนิดนึงเราก็จะได้นอนกันแล้ว Your verbal communication sucks, man. I don't know what to tell you. ผมอิ่มแล้วอะแต่ผมไม่อยากนอนคนเดียวอะ เคนอย่าทำให้ผมเป็นห่วงแบบนี้อีกนะ ถ้าคุณเป็นอะไรขึ้นมา ผมจะอยู่ยังไง ดูไหมเด็กดื้อ ดีขึ้นไหม ดีกันแล้ว นอนนะ Actually gonna read it? God damn. I feel like if you had taken the time to read it last episode or the episode before, I feel like we could have saved all this drama and emotional stress. I can't believe it took all of that for you to realize you're both being stubborn and you both love each other. Oh, I didn't really consider them leaving. วันนี้ผมไม่แอบนะ ผมอยากเห็นชัดๆเต็มสิคนให้ผม You get that line from Pat. Oh, what's your name? I forgot your name. You're the friend. Oh, we get another character we recognize. It kind of looks like Pat and Pran leave early, right? Early in the next episode.
Which I guess would make sense, because the first episode of this was mostly Pat and Pran, and then they introduced Pooper and Tien at the end. So they basically got an episode to themselves, but I didn't really consider that they would do that. So they're kind of balancing it, where the first episode's kind of Bad Buddy, the last episode, I'm guessing, is mostly Tale of 1,000 Stars, and then it's the two in the middle that cross over. I didn't really think about the fact that Pat and Pran would be leaving, which sounds really weird, I know, but I don't know. We're gonna have to say goodbye. And then we get some Stardew Valley moments, preferably without the fighting, which would be what I was hoping to get for them in the first place. I did like this episode better, I will say. I definitely felt like Pat and Pran had more moments where they were kind of acting like they were worried about each other and kind of acting more like a couple. I do think a lot of the stress was so completely unnecessary. It was just crazy, right? Because you can kind of make an allowance for them going up there to begin with, even though it's the middle of the night and it's for something stupid. And as other people have said, it's not just a stupid reason, like wanting to prove that Pooper fell for him first. It's also kind of against how Can and Tien would act, right? Because burying the journal is so significant. So all in all, it just didn't really make sense. But you can kind of make an allowance for it because Tien is drunk out of his mind, and the kid is like, yeah, we're all for it, I know the way, I could, you know, like, so there's a lot of confidence from the kid as well. Pran is just going along because he's like, well, I cannot let a child and a drunk person go off into the woods at night. So you can kind of make an allowance for that, and them getting lost, it's like, okay, that's fine, it's a big ass forest, you know, it's not like they're gonna know it like it's, you know, the village or whatever. I get that. But then you have Pooper and Tien they find each other, and Pat and Pran find each other, and they're all like at the station, and then Kampung goes missing again in the morning, and then Pooper and Pran go off to find him. And again, even though he's sober, even though, like, especially in Tale of 1,000 Stars, he was a very smart character. Tien is a very smart person. But he was still stubborn again and decided to go off and look for Kampung himself, even though he knows he's unwell and he knows that the person with him is unwell. And it just doesn't make sense to me, and he doesn't have the excuse of being drunk to make, you know, to kind of have that as a reason why he would make that decision. It doesn't come across realistic. So it was kind of crazy that they got lost, and then they found each other, and then the kid got lost, and then they found the kid, but then Tien had wandered off and they got lost again. Actually kind of wild how many different times characters were getting lost within this, you know, this kind of space of time. And in terms of how much time had passed too, like, they woke up for breakfast and the kid was missing, they go off to look for him and they find him, and then all of a sudden it's like, it's too late to go back. Not only was there still plenty of daylight, but even like they just woke up for breakfast. How close to night could it have been? Are you telling me that they searched for like 12 hours? Because even if they started searching at like 9 a.m, you've got until like 9 p.m, no? Maybe it gets dark real early. Maybe it's not summer there. I don't know. I don't know what the deal is. But they would still be out for like 8 hours to 10 hours of searching to be gone from breakfast until, wow, it's going to be dark soon, it's not safe to go back. Like, think how much walking you could do in that time. Even on like hilltops and in forests and stuff, searching around for someone. I don't... And they can't have even gone that far, right? Because the village, the hut, and the actual mountain they were trying to get to were
all on this like map. Remember the painting from the actual series? They're not that far away, right? Tien and Poopa both went up there like at different points throughout that series. And it wasn't like a 2-day trip or anything like that. It was like a one afternoon kind of deal. So I don't quite understand it. They're acting like, you know, it's not safe. It's still daylight, but it's not safe to go back to the hut. It's like if you're searching for someone as well in that kind of terrain, you are going to be a little bit slower. So they can't have come that far by foot, right? I don't know. The timing and the distances don't check out. The fact they managed to drag that out to like a 3-day endeavor where they were spent 2 nights out there. 3 nights technically for Tien, right? They were lost the first night wandering around, and then they spent the second night at the bull camp, and then they spent the third night, well, Tien found Yod, and Tien and Pat found Yod and all of that. So yeah, it's just wild that was like a 3-day endeavor. So the actual story of what's happening is just like, it doesn't make sense to me. At the same time, I love the characters so much that I don't really care. I love Pran so much. I love Tien so much. They're both like my favorite characters from the series. So I really love seeing them. So I kind of forgive it all its sins. I'm probably a little bit biased. Anyway, that is it for the end of this episode. I'm gonna have some dinner and then go into the last episode for our Skyy 2. It is going to be what looks like mostly A Tale of a Thousand Stars based. Does this mean we're not going to get to see Pat and Pran's play if they're just up and leaving? Because we kind of started with them, and this whole thing was to get this play done, right? So I would kind of like it if we could see it, but it kind of looks like they're just fucking off back home and we're staying with Poopa and Tien. So I don't know how it's going to go. I will be back with the next episode, but that is it for now. Bye!